Come here, come here. Come here, come here, sis. Come here, sis. Come here, sis. More, get a better angle, 'cause the sun a block you out. Oh. I don't know why it looks so dark. What happened? You want me pray for you? Yeah. Pray. Start. But mi confused. Mi nuh know. Mi nuh know if yuh turn to the good or yuh turn fi the bad. Mi nuh know if yuh call yuh a batty man. Mi nuh know. Mi confused. Yuh see nuh who deh? Yuh see nuh cocky? And mi nah talk nothing. Yuh see nuh who down deh? Chow. Woo. You need prayer. Time hot. You really a go live out that better then. 1 week straight. Rasclaat. This real? A real life, man? No, no, tap on the screen deh. Tap on the screen. 'Cause mi want know what this idea, yeah. This real? I'm in my Barbie era. Mi inna mi good gyal era. Mi inna mi era weh mi feel like mi need fi get some fuck era. Mi need something fi cool mi down. Mi hot. Yuh know? Mi need somebody fi go wrestle and tussle wid mi nuh bloodclaat, yeah. Mi want somebody come fling mi foot dem round and mi ears back and ram out mi morning. Yeah. Dan, somebody give yuh pill? Yuh know yuh can talk to mi. Right now, right now, the only pill mi want a the one weh start wid M, so mi can go on real dirty and out order. I want get really dirty and courageous. I know she drink the roots this morning. Jesus Christ. The roots done? Yuh drink roots? Mi nuh the bloodclaat roots. So what mek yuh behave so? Yuh nuh hear mi seh a man mi want. Yuh nuh see seh mi a go out, mi pussy hot, mi need something fi fuck. No man nuh down deh. Mi need something fi bubble pon nuh bloodclaat. Mi need fi bubble like a pot a water. Outside a here. We pray for you. Come here, come here. We have to pray for you. Come. Come here, we pray for you. Come, we pray for you. Come here. Clasp your hands and close your eyes. No, back, back. Clasp. Back up off your screen, brother. Back up. Mi back up. Back up, come on, back up off your screen, brother. All right. Heavenly Father, as we come here today, Father God, we want to pray for Penny Sparks, AKA Pretty Dan. At this moment, Father God. Hot. At this moment, Gen Z spirit. Mi inna mi Gen Z stage. Mi inna mi Gen Z era. Yeah. Wanna pray now? If yuh mean wid yuh money, then mi mean wid mi pussy then. 'Cause out a rich man, the way, move. The spirit of the Lord is against a dirty, slick white lie. Go pray fi yuh own. Go pray fi yuh own. Yuh crazy. All right, pray, pray, pray. Go on. No, mi pray fi yuh. Go, go, go. Mi inna mi Gen Z Jezebel era. Yes, a fucking for things. But mi play a song fi yuh. Hold on. Mi need one GLA. I'm gonna fuck and suck like dog feet. No song. Mi nah rest my bloodclaat throat back till mi get the bloodclaat GLA. Okay. My throat nah rest. Won't be resting. Mi hole a get fucked right out. I need this GLA. Okay. Nah, nuh want go doctor? Shut yuh bloodclaat broke rassclaat mouth up, dirty stinking bujo. A man wid money mi a fuck and suck and drink dem bloodclaat cum gweh. Yuh nuh want go a doctor? Look over here, sir. Man wid money, pussy a sell and sir. Crazy. In that share class dem. Clear out every Clarks. This man, she video call mi. A dash her every Clarks. And mi a seh, one to my good, good friend. She send every Clarks go Salvation Army. I see big things now. Big pants and big shirt dem. Hello, hey, remember seh mi a go a Carnival J'ouvert. Inna mi sweat some bloodclaat drawers. She a woman now. She a wear G-string drawers go a carnival and tights. So she a woman now? So, fi rest a year. Fi rest a year? Cause not a rich man not move yuh bloodclaat stinking frozen bujo. A woman now? No, a better seh mi stop go out so when mi get something fi flick pan. A better seh mi stop go out so when mi get something to boom pan. Mi need something fi level mi bloodclaat. Level mi, level mi. Where? November she a go be what? Don or Mi nuh know what New Year a go get here, yuh know, but mi just know seh fi di rest a di year, she seh. No, fi sure we a go Political. Don, yuh a come as a woman or a man? Yuh don't watch bloodclaat mi. Yuh don't watch mi. Right now, mi nuh owned by nobody, so mi a Don, yuh have a song fi yuh? Yuh have a song mi waan play fi yuh? Can I play a song fi yuh? Play it fi yuh bloodclaat dirty gyal. Mi a fuck yuh. Nuh play nothing fi mi. Yuh come, yuh come, yuh come. Come. Come, come up on screen. Where she deh? If yuh mean with yuh money, mi a mean with mi pussy then. I know a rich man, bigger Benz, wicked boy. Wait! Mi inna mi bloodclaat Gen Z era, yes! Mi fucking fi things! Mi fucking fi bloodclaat things! Mi pussy is unless di money right. Yuh crazy? Outsider! Mi a fuck fi things. Yuh crazy? Now mi birthday, I'm jumping out of the GLA. High price pussy mi a sell. Move a bloodclaat round. Mi a fuck a in. Mi nuh want no boy care back. Mi a fuck fi mi own a bloodclaat GLA. Mi pussy good. Great. Nah use. Deh back a road. Outsider. Yes. Inna mi Gen Z era, di spirit. Come closer, come closer, people dem nah see yuh. Mi know, mi know, mi know, mi know, but di sun she hot over deh, so mi look like mi fi go inside. Yeah. But true mi nuh smoke inside a mi house, unu wait. Unu wait pon di Gen Z. Go down, go down, go smoke. Go down, go smoke. Father, mi tell yuh seh today a go be one problem, yuh know. Mi tell yuh seh today a go rough, yuh know. Unu nuh know, mi tell yuh seh today a go rough, today a go be one wicked day, yuh know. Unu share di live. Everybody start share di live. Now we a go fuck up di live here, di idea, yeah. Di live here a go wicked. A who dat down deh so? A which bloodclaat Gen Z Jezebel dat down deh so? A who dat? Who shit inna plate dat? Transmission, transformer. Everything inna trans. Transport, trans everything. Gen Z present. But we are trying to share di live. Everybody share di live. No to Jesus. No, sir. Oh, Lord. No, sir. Share di live. Everybody share di live. Share di live to di rich auntie and uncle. A mishap of dating. Jesus Christ. Ooh. Ooh. Ooh, Jesus. Hey, out a door at no blood. Hey, no, Jesus. Am I phone? I screen that. No. Go pon down, see your screen. So it looks so dark. Mighty Jesus, hold on. Dem let some light inna mi house. Sometimes mi feel like one vampire. Watch it. Come on, yeah. Let in some light. Yeah, we nuh go nowhere, yuh know. Today a go be a bloodclaat live. Just look what a gwaan right here. Bwoy, Slick, yuh serious? Yuh serious? Yuh serious? Mi waan bloodclaat man like how peas waan fire, yuh know? So what change yuh? Mi nuh know. Mi inna mi tek cocky era. Yeah, mi inna mi era when mi just waan some fuck inna mi hole. I don't know if it's a gyal a go strap on and gi mi some fuck inna mi hole, but Dan, Chip Glock deh. Big up Chip Glock. What Chip Glock deh? Bloodclaat! What? Chip Glock, no, sir, I waan tell yuh how I feel. Start the live now. She gonna start the live. But yuh know she gonna start the live now. Yuh fuck her, yuh. Yuh know yuh gonna start the live quick. No, brother, so yuh can't stop me, brother. Chip Glock, Chip Glock, don't go over there. Don't go over there, Chip Glock. Stay where yuh supposed. Yuh fuck her, yuh. Chip Glock, don't go over there. What? Don't go over there, Chip Glock. Bloodclaat. Oh, yuh know seh Chip Glock over there. And the quickest mi see somebody start a match. Come down. A true mi have mi streaks fi protect.